હેલો ફ્રેન્ડ્સ, હું બારીયા દર્શન. આપણે આ પહેલાં 5 વિડીયો જોઈએ. એમાં પહેલા વિડીયોમાં ડાયજેસ્ટિવ સિસ્ટમના ઇન્ટ્રોડક્શન અને પ્રોસેસ ઓફ ડાયજેસ્ટિવ સિસ્ટમ જોઈએ. એમાં પહેલો પ્રોસેસ હતો ઇન્જેક્શન, પ્રપલ્શન, ડાયજેશન, એબ્ઝોર્પ્શન અને એલિમિનેશન. બીજા પાર્ટમાં આપણે એલિમેન્ટરી ટ્રેક છે આખો, એના 4 લેયર જોયા. એમાં સૌથી બહારનું એડવેન્સિસિયા, એનાથી અંદરનું મસ્ક્યુલર, એનાથી અંદરનું સબમ્યુકસ અને સૌથી અંદરનું મ્યુકઝા લેયર. ત્રીજા વિડીયામાં આપણે માઉથ જોયું, માઉથમાં ટંગ અને ટીથ કમ્પ્લીટ કર્યું. અને ચોથા વિડીયામાં આપણે ઇસોફેગસ અને આપણે ઇસોફેગસ જોયું અને ફેરિક્સ જોયું. અને આપણે 5મા વિડીયામાં સ્ટમક જોયું. આજે 6થા વિડીયોમાં આપણે સ્મોલ ઇન્ટેસ્ટાઇન જોઈશું. ધ સ્મોલ ઇન્ટેસ્ટાઇન ઇઝ કન્ટિન્યુઅસ વિથ ધ સ્ટમક એટ ધ પાયલોરિક સ્પિન્ટર. સ્ટમકના પાયલોરિક સ્પિન્ટરથી શરૂઆત થાય છે અને લીડ ઇન ટુ ધ લાર્જ ઇન્ટેસ્ટાઇન. લાર્જ ઇન્ટેસ્ટાઇનને પૂરું થાય છે. એટ ધ ઇલિયોસિકલ વાલથી લાર્જ ઇન્ટેસ્ટાઇનમાં ખુલે છે. ઇટ ઇઝ અ લિટલ ઓવર 5 મીટર લોંગ, 5 મીટર લાંબુ છે અને લાઈ ઇન ધ એબડોમિનલ કેવિટી સરાઉન્ડેડ બાય ધ લાર્જ ઇન્ટેસ્ટાઇન. જે લાર્જ ઇન્ટેસ્ટાઇન છે એ એબડોમિનલ કેવિટીમાં ફરતી છે અને સ્મોલ ઇન્ટેસ્ટાઇન એની અંદર છે. ઇન ધ સ્મોલ ઇન્ટેસ્ટાઇન ધ કેમિકલ ડાયજેશન ઓફ ફૂડ ઇઝ કમ્પ્લીટેડ. કેમિકલ ડાયજેશન બધું સ્મોલ ઇન્ટેસ્ટાઇનમાં થાય એન્ડ મોસ્ટ ઓફ ધ એબ્ઝોર્પ્શન ઓફ ન્યુટ્રિયન્સ ટેક્સ પ્લેસ. મોટા ભાગની ન્યુટ્રિયન્સ છે એ સ્મોલ ઇન્ટેસ્ટાઇનમાં થાય. ધ સ્મોલ ઇન્ટેસ્ટાઇન comprise 3 main sections continuous with each other. The duodenum is about 25 cm long and curve around the head of the pancreas. પહેલો ભાગ છે, પહેલાં તો 3 ભાગ બનેલા છે, ડ્યુડિનમ, જજનમ ને ઇલિયમ. એમાં પહેલો ડ્યુડિનમ છે એ 25 cm લોંગ છે અને જે પેનક્રિયાનું હેડ છે એને ફરતી કર્વ થયેલું છે. secretion from the gallbladder and pancreas are released into the duodenum. જે ગોલબ્લેડર અને પેનક્રિયામાંથી સ્ત્રાવ થાય છે એ ડ્યુડેનમમાં ખુલે છે થ્રુ અ કોમન સ્ટ્રક્ચર. આપણે ડ્યુડેનમની ડાયાગ્રામ જોઈએ. હિપેટિક આર્ટરી ઉપર દેખાય છે, પછી ઇન્ફેરિયર વેના કાવા, ધ લેફ્ટ એડ્રિનલ ગ્લેન્ડ, સ્પ્લીન થોડુંક દેખાય, લેફ્ટ કિડની, બોડી ઓફ પેનક્રિયાસ. જે હેડ પાર્ટ છે એને કવર કરે છે ડ્યુડેનમ, કર્વ પ્લાટ અને 25 cm લોંગ છે ડ્યુડેનમ. જે પાયલોરિક સ્પિન્ટર, સ્ટમકના પાયલોરિક સ્પિન્ટરથી ખુલે છે અને ડ્યુડેનમને જજનમમાં આગળ વધે છે. જજનમ પછી ઇલિયમ અને ઇલિયમ ઇલિયોસિકલ વાલ થ્રુ લાર્જ ઇન્ટેસ્ટાઇનમાં ખુલે છે. નેક્સ્ટ ડાયાગ્રામ છે જજનમ. જે ડ્યુડેનમ જજનમમાં ખુલે છે. ડિસેન્ડિંગ કોલન ને ફરતે જે લાર્જ ઇન્ટેસ્ટાઇન છે એ ફરતે સરાઉન્ડેડ અને સ્મોલ ઇન્ટેસ્ટાઇનની અંદર વચમાં આવી જાય છે. ટ્રાન્સવર્સ કોલોન. જે ગુછડામય સ્વરૂપે. ધ ઓપનિંગ ઇન્ટુ ધ ડ્યુડેનમ ઇઝ ગાર્ડેડ બાય ધ હિપેટોપેન્ક્રિયાટિક સ્પિન્ક્ટર ઓફ ઓડી સેલ્સ કહેવાય. ધ જજનમ બીજો પાર્ટ છે. જજનમ ઇઝ ધ મિડલ સેક્શન ઓફ ધ સ્મોલ ઇન્ટેસ્ટાઇન, is about 2 meter long. The ileum or terminal section is about 3 meter long and end at the ileocecal wall, which control the flow of material from the ileum to the cecum, the first part of the large intestine, and prevents regurgitation. Structure of the small intestine. The wall of the small intestine are composed of 4 layers of tissue. Some modification of the peritoneum and mucosa, mucous membrane are described below. મતલબ આપણે 4 લેયર જે જોયા એની જેમ જ છે, પણ મ્યુકોઝા અને પેરિટોનિયમ જે બહારનું ને સૌથી અંદરનું છે એમાં થોડોક ફેરફાર છે. પેરિટોનિયમ છે એ ડબલ લેયર ઓફ પેરિટોનિયમ કોલ ધ મેસેન્ટ્રી અટેન્સ ધ જજનમ એન્ડ ઇલિયમ to the posterior abdominal wall.
मतलब जे पेरिटोनियम સૌથી બહારનું જે લેયર છે એ ડબલ લેયર છે અને મિસેન્ટ્રીથી અટેચ થયેલો છે, જે જજનમને ઇલિયમમાં છે એ પોસ્ટેરિયર એબ્ડોમિનલ વોલ સાથે અટેચમેન્ટ જોડાયેલું છે. The attachment is quite short in comparison with the length of the small intestine. Therefore, it is fan-shaped. The large blood vessels and nerves lie on the posterior abdominal wall, and the branches to the mucosa. The surface area of the small intestine mucosa is greatly increased by permanent circular folds. Permanent circular fold દ્વારા વધે છે સરફેસ એરિયા. વિલાઈ એન્ડ માઇક્રોવિલાઈ. માઇક્રોવિલાઈ ને વિલાઈથી સરફેસ એરિયા વધારે છે. The permanent circular folds, unlike the rugae કહેવાય of the stomach, are not smooth out when the small intestine is distended. They promote mixing of chyme as it passes along. Next diagram, section of small piece of small intestine open out, showing the permanent circular fold बताना है. Pairs patch circular folds जैसे. The villi are tiny finger-like projections of the mucosal layer into the intestinal lumen. Intestinal lumen માં mucosal layer આવેલો છે, એ ફિંગર જે રચના આવેલી છે નાની ફિંગર જેવી, about 0.5 to 1 millimeter long, लगभग 0.5 થી 1 millimeter લાંબી છે. Their walls consist of columnar epithelial cells or enterocytes with tiny microvilli 1 micromillimeter long. Microvilli 1 micromillimeter long છે on their free border. Goblet cells are secrete mucus are interspersed between the enterocytes. These epithelial cells enclose a network of blood and lymph capillaries. The lymph capillaries are called laterals because absorbed fat gives the lymph a milky aperture. Absorption and some final stages of digestive nutrients take place in the enterocytes before entering the blood and lymph capillaries. The intestinal glands are simple tubular glands situated below the surface between the villi. The cells of the glands migrate upward to form the wall of the villi, replacing those at the tip as they are rubbed off by the intestinal contents. The entire epithelium is replaced every 3 to 5 days. During migration, the cells form digestive enzymes that lodge in the microvilli and together with intestinal juice complete the chemical digestion of carbohydrates, protein and fats. Numerous lymph nodes are found in the mucosa at irregular intervals throughout the length of the small intestine. The smaller ones are known as solitary lymphatic follicles, and about 20 or 30 layers nodes situated toward the distal end of the ileum are called aggregated lymphatic follicles अथवा pairs patch. These lymphatic tissues packed with defensive cells are intrinsically flat to neutralize ingested antigens. Blood supply. The superior mesenteric artery supplies the wall of the small intestine, and venous drainage is by the superior mesenteric vein, which join other veins to form the portal vein. A highly magnified view of the one complete villus in the small intestine. જે હેર લાઇક સ્ટ્રક્ચર છે એને મેગ્નિફાઈડ કરેલા છે. એન્ટેરિયર સાઇડ છે, લેક્ટિયલ છે, ગોબલેટ સેલ, કેપિલરી નેટવર્ક, intestinal gland. Next, nerve supply. Innervation of the small intestine is both sympathetic and parasympathetic. Intestinal juice, about 1500 ml of intestinal juice are secreted daily by the glands of the small intestine. It consists of water, mucus, mineral salts, enzyme છે
enterokinase अथवा enteropeptidase. pH of intestinal juice is usually between 7.8 to 8. Function of the small intestine. The functions are onward movement of its contents, which is produced by peristalsis movement द्वारा જે contents છે એને આગળ તપાવવું. Secretion of intestinal juice. Secretion intestinal juice નું કરવું. Completion of chemical digestion of carbohydrate, protein, fats in the anterior sides of the villi. જે anterior sides છે વિલાયના એનાથી કાર્બોહાઈડ્રેટનું, પ્રોટીનનું અને ફેટનું કમ્પ્લીટ ડાયજેસ્ટિવ કેમિકલ ડાયજેશન કરવું. Protection against infection by microbes that have survived the antimicrobial action of the hypochondriac hydrochloric acid in the stomach by the solitary lymph follicles and aggregates lymph follicles. Secretion of the hormones cholecystolinic CCK and secretin. Absorption of nutrition.